Hello, good day to all of you. I hope you're all doing great today. Due to the previous hindrances, we were not able to have a face-to-face discussions. That's why I'll be recording our topic discussion for the semi-finals. We have a very limited time, so therefore I do hope that after listening to my video discussion, you too will study using your own study method and techniques which is more effective so that you can learn fast and will understand the topic more. So, good luck to us. Let's proceed to our discussion. We have two topics for this period. I'll be discussing first the foreman and the industrial organization. I'll be multilingual in this discussion. So, it means that I will speak in English or Magbisaya ko or a mix of both. I know this is not your first time hearing this word foreman or for. We often use this word for, like for example, forehead, forearms, and of course, foreman. Some of you may already have an idea of what's the meaning of this word. So, for those who didn't know yet, when we say for, it means being in front or first in the line. Just like your forehead is in front man, so wala man guri forehead nga naa sa likod. Well, if not, that would be a rare case. We already talked about this one in our previous topics. So our previous topics were more on leadership, so you may already have an idea on what is a foreman. So a foreman acts as a head of a group or a leader. So our last topic during the midterm is about the selection and placement and kung unsa ang role sa supervisor in doing that. So kani siyang foreman. So some of you may be wondering if this is limited to man only, but syempre due to gender equality, so foreman is not limited for man. So this can also be for woman. So to avoid being gender biased, this is often called supervisor. So maybe manguntahan na unsay kalahian sa foreman ug sa supervisor. So the foreman naa siya sa field ga trabaho. So kasagaran ani is naa sa mga construction areas and even in the shipping industry. So supervisor, most of them is naa sa opisina or formal nga workplaces. So for the introduction, the supervisory level of management within a company is several in number, so they range from the worker designated as a group leader with almost no actual managerial status through the first line supervisor and the general foreman to general superintendents and general managers within the department. So it is highlighted here that you can also be a leader with almost no actual managerial status. So we already talked about this in our previous topic. So the negative approaches of supervision. So we know that in an organization, there are lots of factions and group that will result to structural differences that will later on lead to chaos in the workplace. So in a group or faction, it is natural nga naagyoy leader bisan og dili sila appointed. So we can say nga ang leader dili man na sila gipakataw nga leader but they are made. So naayuban bisan og dili sila matawag nga appointed sa usa ka position with an organization kay ganahan na sila nga magpaka-leader. So it can be positive and negative. So in a factory organization, the foreman represents the link between middle and top management. So in retail store management, department managers are first line supervisors. So in our second topic of the midterm period, which is the functions and responsibilities of a supervisor, di ba nga itong example ani is the burger. So intermediary ang supervisor. So we know that as a foreman, ang kalahian ng nila is the supervisor kay formal lang siya nga name sa foreman. So sa field, same ra gihapon ang function, so link ra gihapon siya. So if ever na ay mga concerns ang lower management, which is the subordinates or the workers, so ipaabot na siya sa foreman, then ang foreman na ang morelay ana ngadto sa top management. But we know nga na mag-isip-sip sa ka organization, so muna siya makakause og
conflict usahay kung dili na ipaagi sa foreman. So diretso lang siya sa top management. But mo na siya ang definition sa foreman represents the link. So giread na siya for you to remember this one. So the link between middle and top management. So let's proceed. The foreman have different definition and also description depending kung asa siya na-assign. So as an important member of a management, the foreman in the industrial organization is known under various names and titles. So naaiduha diri. First is in the reed construction industry in the Philippines. So muna tong na-mention ako ganiha, foreman kasagaran is na siya sa construction but not limited to kalsada lang. So it can be buildings or even your personal nga pag-construct. So sa balay na maginay foreman nga mo'y magdala sa mga panday. So he is known as the kapataz. So it is italicized and gi-underline and gi-bold pa. So please remember this one. Who oversees road projects where his instructions or command has virtually the force of law. So as a leader, syempre, siya mo guide and mo lead or mo command sa iyahang mga subordinates or sa mga tao nga iyahang gidala. So, like what I've said in our previous topics, di porket nga ikaw ang leader, ikaw ang foreman, is pasabot ana effective na ka nga pagka-leader towards your subordinates. So second is in the shipping industry and at the piers, he is called the authority to recruit and hire workers. To make it short, he is called the authority. So same with the previous name and title niya sa construction industry, gi-highlight and gi-italicize pa nga. In shipping industry, he is called the authority. So he is assigned to recruit and hire workers needed at the workplace, just as he exercises the final decision whom to fire from the job. So we already talked about this man nga ang supervisor. So in our last topic, dili man magpataka og hire og workers. So mag-hire ra siya og workers kung needed na gyud kaayo. Syempre because when we hire workers, mo relate pud na siya sa cost. So dili magpataka og hire kay syempre wala may mo trabaho kung walay sweldo. So the supervisor is also the one who will decide kung kinsay i-fire from the job. So natural kung dili ka magtarong sa imong trabaho, tagalon gyud ka kay unsa may gamit nimo. So dili pwede nga ikaw lang maka-benefit sa company. So dapat nasad kay effort nga maka-benefit ang company sa imuha. So they are also described as arms of management, then key men in production, and the frontline managers, problem solver. So gi-emphasize diha ang key men in production, then also the frontline managers, problem solver. So mangutana mo kung ngano nga problem solver man siya, kay of course di ba linker man siya between sa katong lower o top nga management. So natural lang nga siya gyud na ang mag-solve sa problem. So kung gagmay lang nga problema, so kung kaya lang nga dili na ipaabot sa top management, of course si foreman ang mangitag paagi nga masolusyonan na siya nga mga problema or conflicts. But then, kung dili na niya kaya, so muna na siya ang time nga ipaabot na siya sa higher management. So let's say for example lang, as a foreman, nagtrabaho sa kalsada or construction. So if ever na ay mga machines din nga ni malfunction, so if kaya lang na nga mapaayo, kay para maibanan sad ang delay sa trabaho. So if makaya lang na ni foreman nga problema, so of course kutob ra gyud na niya. But still importante gihapon nga ma-inform ang top management. So let's proceed. An organization man. So a good foreman is a good organization man. So first and foremost, he understands that the success of the organization is anchored on the willingness and ability of its personnel to cooperate and contribute their share towards accomplishing its goals. So we also talked about this in our first topic for the prelim period
nga mas ganahan mo lihok ang tao kung ma-feel nila nga appreciated sila sa usa ka lugar. So if ma-feel nila nga ang ilahang efforts kay naka-contribute sa accomplishment or sa achievement ana nga company. So as a foreman, you are assigned to lead and to guide. So muna siya gibutang sa diri nga dapat nga ang imong trabahante kay willing sila nga mo cooperate. So without cooperation, so mo na to without teamwork, so dili gyud na ninyo ma-achieve ang inyong goals. So if ever ma-achieve man, dili siya ang expected gyud nga outcome. So dili siya possibly mahimong 100% nga good quality when we talk about products. So second, as an organization man, the foreman or supervisor spares no effort to ensure the smooth functioning of factory operations and that machines are continually put to good use. The production follows strictly the prescribed schedule and resulting products are in accord with established quality products. So, di ba, lead by example man ta. So, dapat ikaw, as a foreman, dili ka mag-encourage nga abi na ay mga, for example, na ay mga guba baka or na ay mga abirya. So, syempre, malipay man gyud na, di ba, labi na kung kapoy, when we say construction, kay kapoy gyud na siya because physical man gyud ang lihok ana. So, ang uban ana, maybe the workers will be happy kay because of the delay, bisan og delay, walay trabaho kay the salary is naaman. But then, dapat ikaw mag-monitor nga masulbad if ever na may mga delay or na may mga machine breakdown. Then, dapat sad nga i-monitor nimo nga ang paggamit nila sa mga machines is with good care. Kay di ba na to atimanon kung dili ato ang kaugalingon nga gamit, no? So, kasagaran is yamayamaan lang. Labi na when we say government projects. Kay kung government projects, so mingon dayon nga mailisan raman. Pero dapat as a foreman, so gipakita diha, so dapat i-ensure ang smooth functioning of factory operations. Kay kung naay project, we talk about this pod, nga naanay deadline nga kailangan i-meet. So dili ni siya pareha sa eskwelahan ha, ang project in real life. So dili siya pwede nga pasan lang og kwan pang counter para sa grades. So in actual, if ever you can't meet the deadline, so nana siya yung mga corresponding sanctions. So depende ra na sa inyong gisabutan. And dapat pod nga ang resulting products kay good quality. So kung product, let's say for example kanang mga factory nga product, so dili lang enough nga naka-produce mo og product, so dapat in good quality siya kay mawagtangan sad mo og customer if ever ang inyong product ay sa sugod ra indot, sa sugod ra maayo, then eventually mawagtang na ang quality, so mobalik ra gyud gihapon na ninyo. So third, as an organization man, he knows the value of team effort. So he knows that it is his responsibility to study and focus attention on the abilities and talents of people, as well understand the demands of his boss. So, di ba, we did not talk about supervisor, but for the manager. So, he surrounds himself with people who can do things he can't do. So, inana na siya diri so, iyahang ng responsibility nga makabalo siya sa talents and abilities sa iyahang mga tao. So, we all have weaknesses and strengths. So, dapat kita mismo self-aware and kabalo ta mo dawat ana. So, our people or subordinates man sa supervisor, so maybe weak ka ana nga part, but then your workers are better sa imuha sa kana nga skill or kana nga talent, so dapat ikaw mismo as a leader kahibaw ka sa ilahang potential kay ikaw ra magyapon makatabang maghihapon na sila nimo if ever you're a good leader. Kay kung dili sad ka maayo nga leader, so magtapol sa na imong mga tao og cooperate and at the same time understands the demands of his boss. So as a supervisor or as a foreman, so mamati gihapon ka unsay kanang demands sa imong boss or unsay mga sugo sa imong boss, kay intermediary raman ka, so nakakasatunga. So ipit kay ka sa imong workers and also your top management. So na yung mga expectations imong workers sa imuha, and at the same time your boss also or your seniors has expectations on you too. So for the fourth, a good foreman or supervisor must be imaginative and moreover must be endowed with tremendous initiative.
He does not vacillate in making decisions and implementing them. He determines policies that he may find necessary to accomplish the task and assignment given to the workers. So, in our fourth topic, or I mean the second topic of the midterm period, so appeal dito diba in picking key subordinate. So dili lang dito for subordinates only. So appeal na supervisor. We talk about being creative and also about ideas. So as a supervisor dapat equipped pud ka aning pagka imaginative. Then endowed with tremendous initiative. So again and again, lead by example. So, dapat naa kay initiative. So, di na ka magpaabot nga sultian ka. So, na kay common sense and na kay initiative. So, let's just say for example, puhon, kung maka-OJT na mo. So, if ever nakita mo nga nagkalat sa inyong atubangan, so alangan di ba magpaabot pa mo nga suguon mo nga manilhig mo, so magpaabot pa mo nga ilabay ang basura. Pwede raman nga gamiton ninyo yung common sense, then gamiton ninyo inyuhang initiative. But kung dili lang sad mo busy, so alangan sad kung maningkamot gihapon mo og lihok ato when left and right na inyuhang buhaton nun. Then, what do you mean by vacillate man? So, when we say vacillate in making decisions, mao ni siya ang pagka-indecisive. So, we already talked about this pod sa midterm nga period. So, as a supervisor, dapat decisive ka nga pagkatao kay mawagtangan ka og credibility kung imong decision kay mag-usab-usab. So, let's talk again about sa mga sip-sip no nga workers. So natural man na siya, di lang man sa trabaho. So even in the classroom naagi yung mga inaana. So kung ikaw as a supervisor, so kanang dali ra kayo maapektuhan imong decision. So bisa na ginana makita man gyud na sa imong other nga workers no. So as much as possible maglikay gyud ta aning favoritism. So bisan magmingon ta nga wala tay favorite, so makita man gyud na sa nilihukan. So, dapat, dili ka magpasulsol. So, may lang kung positive, pero what if kung negative? Then, maka-affect na sa other workers. So, ikaw mismo as supervisor, so mura rag ikaw mo inangita og gubot sa workplace. Then, as I emphasize, he determines policies that he may find necessary to accomplish the task and assignment. So, we already talked about this policy. So, muna siya ang driving force to forward or thrust to forward. Kaya mga policies, importante gid na siya. So, dili lang sa trabahoan, maski sa inyong mga balay, maski na rin sa eskwelahan, na rin sa classroom. So, in your personal life, nasad mo yung mga certain nga rules nga na-guide ninyo in your daily task or your daily undertakings. So, same na siya sa workplace. Kaya kung walay rules, so, kabalo na mo panantaw. So, ay ko na individually, maghimo mo rules sa workplace. So, lailahi biya taog ko ano, lailahi taog opinion, lailahi taog batasan. So, mahakos na siya og negative nga approach towards supervision. So, as the leader of his workers, the foreman supervisor must champion their causes and defend them against misgiving, false accusations, and charges that may be leveled against them. That is why a good foreman supervisor stands 10 feet tall to them. So, as a foreman supervisor, dili lang ka kay mag-guide, mag-lead, or magbandar sa imong mga workers. It's also your responsibility to defend them. So, emphasize diri against misgiving, false accusation, and charges that may be leveled against them. So, mo ni siya. So, di ba magunahuna ka sa demands sa imong boss. So, in some instances, maybe na ay mga workers nga mahimong victim aning misgiving or false accusations, maybe from your heads, from your boss, and bisan gikan silang mga fellow workers. So, ikaw as a supervisor, so we discuss about this pod nga dapat fair ka. So, morning gisulti there is you stand 10 feet tall to them. So, dapat no bias. So, dapat katigo ka mamati. So, if you know that your worker is innocent, mangani against these false accusations and misgiving, so dapat ikaw mismo ang mo defend nila. So, that's what it means to be a good foreman supervisor. So, let's proceed. So, as a foreman and supervisor, you are required to have this following knowledge. So, by the nature of his work and responsibility, the modern foreman supervisor has to know and understand
First, the company's policies, rules, and regulations. So, of course, dapat ikaw mismo, supervisor, kabalo ka aning rules, policies, and regulations sa company kay unsaan nimo pag-relay. Kay di ba ikaw may mo train sa imuhang mga newly hired employees. So, unsaon nimo pag-relay nila sa policy and rules kung ikaw mismo wala kahibaw ani. So second, the company's cost systems, payment system, manufacturing methods, inspection regulations in particular. So company's cost systems and payment system. So we talked about this in our last topic. So dapat kabalo ka or ikaw mismo kahibaw ka sa imong i-relay sa imuhang mga workers, especially when it comes to payment. Kaya importante man ni siya ang sweldo. So again, walay manarbaho kung walay sweldo. So maybe you're passionate about a certain job and you're kanang nanarbaho ka para naakay kita, of course. So dapat, di ba na-discuss man ni nato ang about sa contract. So kung ma-hire na ka, so ibutang man sa na dito kung pila ang sweldo. But still, as a supervisor, dapat aware pud ka ana kay naman jud di man na nato malikayan nga namang gyud mangutana nga mga workers. So dapat knowledgeable pud ka ana kay para nakaikatubag nila kay di man sad pwede nga magsigira ka og pangambot. So third, something about the theories of production control, cost control, time and motion study. So when we say production control, so apil na diha ang planning. So this is based on my research sa inyuhang anang unsay inyuhang product sa inyuhang company, then cost. So this is about budget, so time and motion. Then sa fourth sad, the specific labor contracts which exist between the company and labor union. So nagstorya na ta aning contract. So dapat kamo puhon ko manarbaho na mo kabalong mo basa usa mo pirma. Kay basa nung mo pirma mo didto, then wala ninyo samtang inyuhang gipirmahan, then naa daytoy against sa inyuhang kuan, against sa inyuhang opinion. So wala mo kaayon. For example, ang sweldo nga inyong gisabutan when you're kanang face to face mo nagstorya mo ingon didto nga 5,000 per kuan kinsinas baka. Then pagbutang sa kontrata, so gisuwayan lang mo kung kabalo ba magbasa-basa ba mo or dili. So dapat nga before mo sign sa contract, nagkasinabot mo not just the payment but also the conditions. Kay again, ang kontrata pwede na siyang ma-terminate once dili mo follow sa conditions nga naa didto. So kani pirma naman ka, so wala nay bawi ay. So fifth, he has to know how to induct, instruct, and train new workers. So induct, so unsoy pasabot aning induct, kabati naman tani. Like for example, induction of officers. So di man mag-oath taking sa kuan, dili mag-oath taking sa company, depende lang. So kani siya mo ni siyang official or formal gyud nga pag-introduce ninyo ana nga trabaho. So ikaw as a supervisor dapat kabalo ka ani. Then instruct, of course, and train new workers. So naagi time nga naatay mga, let's just say, subordinate. So dili lang siya applicable sa trabaho kana ganing after that umuhatag og instruction kay magtando-tando, but then wala dito kasabot sa instruction. So dapat maglikay pud ka as a supervisor. Dapat ang imong pasensya kay imuhang patason when it comes to giving instructions. Then dapat mangita kag paagi nga mas mapasayon nimo ang imuhang ihatag nga instruction kanang, let's just say, understandable siya sa imuhang mga workers para dili magbalik-balik og pangutana or para masabtan ra dayon. Then train new workers. So dapat mo na to knowledgeable ka sa tanan sa iyong company, dili lang ka sa payment, so tanan-tanan na nga mga methods kay para ikaw na mismo ang makatrain sa inyuhang workers. So importante gyud nga kabalo ka sa ilahang trabaho bisan og supervisor ka kay unsaan imong pag-train nila kung ikaw mismo dili ka knowledgeable. So number 6, how to handle and where possible prevent grievances. So mao na ni siya as a supervisor. So dapat ikaw ang good example. So dili kay magpasiugda og kuan og gubot. And if ever man ay moabot nga mga gubot kay dili man gyud nato malikayan. So dili lang kay sa workplace bisan asa nga lugar, bisan unsa nga time. So na gyud na yung mga possibility
for kuan conflict. So dapat ikaw mismo kabalo ka mo handle, dili ka ikaw mismo ang una nga kuan, una nga saputon or una nga maglagot. Then number 7, how to improve conditions of safety. So safety is very important yun. Kay kung walay safety, so pasagdan na nato itong mga workers, so kung madisgrasya na sila din so makagasto na pod ang company. And then dili man sad pwede nga pasagdan na ng mga workers, then magsige ra ta og ilis og workers kay maka-affect pud na siya sa productivity and also in meeting the let's just say the deadline of your project. So naa di dapat gyud nga safe na permi ang mga workers. And dili lang ang workers, of course, apil pod ang supervisor. So number 8, never lose temper and always to be fair. So mao na ni sa workplace, bisan pag maingon nato nga imo ng friend, imuha ng lover, imo ng family member, dapat fair ka sa workplace. And then dili ka mawad-on og temper. So mo na to akong giingon. So dili man gid malikay naman gyud mga time nga nagyoy mga time nga irate ta or saputon ta. So as a supervisor dapat maglikay ta ani, then always to be fair. So mo na to walay bias, then walay favoritism. The number 9, correct workers and maintain discipline. So the policies will help in maintaining discipline within the workplace. And then if you're going to correct your workers, if they're able to make mistakes or kung naay gatanga-tanga lang, so dapat kita mismo if masayop ta sa trabaho, so we should be accountable sa atuang mistakes. So dili ta masuko kung i-correct ta. And you as a supervisor, you should approach your worker politely. So correct them politely. Kaya if ever i-correct nimo, so singkahan na nimo din and then that worker is having a bad day because like I said, ang foreman diba is naa siya sa field. So nasa construction, so imagine na nagtrabaho sa karsada, then init kaayo, then nasayop ba ka na siya sayop dito then singkahan niya nimo nga foreman ka kay feel nimo ikaw nang hari sa tanan kay ikaw man ang leader. So na possibility may lang ko ang atong worker nga imong gisingkahan is nasa to siya patience, but then if wala, so kamo na duha ang mag-abot. So dapat correct workers politely and maintain discipline. So ikaw pud mismo nga pagka-supervisor dapat ipakita na nimo sa ilaha. So number 10, how to get and obtain cooperation from the wide assortment of people with whom he has to deal. So gi-emphasize diri ang cooperation. So kung walay cooperation, walay good quality outcome nga mahitabo or walay project nga maporma nga in good quality. Kay dili man na kaya sa foreman or supervisor nga siya ra diha usa ang magbuhat sa buhatonon. So imagine na lang or naata sa let's just say naa sa kalsada. So dili man na kaya sa foreman nga siya mag-arrange diha sa forma, siya magtarong sa mga kabilya, siya pag magmasa. So dili na kaya. So dapat importante or i-appreciate gud na niya ang effort sa iyahang mga subordinates and workers. So importante gud ni ang cooperation. So dili lang from the workers, so appeal na ang other people nga iyahang ginadila, so dili lang ang iyahang men. So when we say sa sweldo, so mo relate na siya sa accounting. So naman sa mga staffs nga assigned ana nga department. So ikaw ikaw pud nga supervisor, dapat kabalo ka mo dili na nila kay natural na mangi time diba nga ma-delay, let's just say ma-delay ang sweldo. So imong mga tao didto kay labi na kung naanay mga pamilya, then mora na gisaligan. So gisapot pag-approach sa imuha. So nganong na-delay man ni mo na. So ikaw pod nga as a leader dapat dili nimo sunoon kung unsay tone atong imong subordinate sa pag-approach sa imuha. So be professional at all times sa trabahoan. Kay kung ang imong ipakita is negative nga attitude, then mausad na ang mobalik sa imuha. So number 11, how to get along with a shop steward, or in some companies he is supposed to do the job. He supervises better than the employees themselves. So mao na ning diri so dapat ikaw bisan supervisor ka, kabalo ka mobuhat sa imuhang mga employees. Dili lang kay magsige ra ka og tan-aw didto, magsige ka og diktar. So what if sa puto nimo employee mingon nga
mailang ka manugo nako. So ikaw day buhat diri. Then nga ka kay di ka kabalo mo buhat. So dapat as a supervisor, so gi-emphasize sa diri nga you can do the job better than the employees themselves. So dapat kabalo ka sa ilahang gibuhat. Or naman lang kay basic nga idea. So let's proceed to foreman's work. So a foreman's work does not fit into classifications of duties very well. Yet he does so many things that are important to the company. So first, a foreman has responsibilities dealing with men. So mo ni siyang first one. So please remember this. So men, so mo na to iyahang mga trabahante of course, and not just that, also his boss, his or her boss, because we're not being gender biased. So second, he deals with machines. So diba gisulti to ganiha nga i-ensure niya ang smooth functioning sa pag-manufacture or sa factory. So of course, naagyod na yung mga machine. So imposible pud kaayo kung magmanumano ka og trabaho. So panitan magpanday sa balay. So imposible pud kayo nga manumano na lang tanan, labi na kung dagko na nga project or let's just say building. So mag-require na siya og machine. So ari nga part, so apil na ni diri ang pag-observe niya kung giunsa paggamit sa iyang mga trabahante or kaning sa first niya nga duty ang mga machine. So dapat with care kay dili sad maayo nga yama-imaan ra nato ang butang or ato rang abusaran ang paggamit ana. Kay kung maguba, so magsalig nga ilisan. So kanang pag-ilis, so maka-cause na siya og delay sa project. Kay dili man na dali-dali nga ma-purchase, diba? So thirdly, he deals with products. So mo na ni siya ang final nga outcome or output sa gibuhat or sa gi-manufacture, so or gi-build baka ha. So example, kanilang kalsada diri nga wala pa nahuman, so malabyan man ninyo diha. So ang foreman ana, so naman ay plano ang usa ka project before na siya buhaton. So ang panglas, so after he deals with men and then machines, so muna na siya ang product. So dili lang kay ang kahumanan, so tan-awon pud na ang progress. So lain sad kay induton ra ninyo ig padung na human. So dapat masustain na ninyo ang quality gyud sa product. So the foreman has to get new workers to a good start. So mo ni trabaho sa foreman has to develop in them a sense of belonging to the organization. So mo na to if ma-feel sa workers nga belong sila sa organization, so mas kadado na silang mubuhat because they knew that their efforts contributes a lot to the achievement of the company's goal. So as a supervisor, he has to train them in actual operations of the job and work habits. So mao na to if you don't know kung unsay trabaho or unsay trabaho sa employees, so how are you going to train them man in actual operations? Then also has to give recognition for good work. So dapat so mao na ni diba balik-balik. So as a supervisor, you should give good recognition and also constructive criticism. Kay dili man perfect, so nobody's perfect, and dapat so na time, so dawato nato nga naagi time nga masayop. So mo na tong ingon ako ganiha, dapat accountable ka na. So ikaw mismo as supervisor, you are not perfect too. So pero ang muhatag lang nimo criticism is the top management. So as a foreman to your subordinates, dapat kabalo ka mo daig sa imuhang workers if you saw the potential. So if maayo sila sa trabaho, so ma-appreciate na nimo dapat ang ilang effort. Then has to be fair in work assignments and recommendations for promotion. So in giving work assignments, dapat fair ka. So dapat fair ka sa tanan nimong trabahante, dili kay ang usa lang ka trabahante ang imuhang patay-patayon sa sugo. So dapat dili sad kay ang tanang trabahante mong patay-patayon sa sugo. So dapat imo na siyang i-divide ang task equally nga ang tanan kay makabuhat para dili kay sila mabugatan. And then recommendations for promotions. So, if ever na ay vacancy for promotion, so i-recommend na nimo fairly pod kung kinsa nga mga employee nimo ang deserving ana nga promotion. Then in other words, the foreman must do everything necessary to build a good workforce and ensure the success of the organization. So mag-start gyud na ang tanan sa foreman. So kung maayo imong gipakita towards your workers, then you should expect success of the organization.
So let's proceed to the knowledge of principles and practices. So the foreman must be equipped with the knowledge of principles and practices of production control, which is usually divided into the following activities. So naay 5 ka parts. So first is the routing, determining the types of operations necessary on work orders and setting up the paths that the work will take through the department. So routing answers the questions what, where, and who concerning work. So when we say what, so unsa may project, unsa man yung buhaton, then where, asa man na siya itukod, or asa man na siya ibutang. And then who, kinsa may mobuhat ana. So scheduling. So schedule, so it refers to time. So determining how long the work orders will take and when they should be started to meet deadlines. It is the answer to the question when. So when we say time, so when na siya nga question. So kung naay project, naagid na sad siya time limit kay di ba naaman tay gitawag nga deadline. So dili pwede nga walay deadline kay kung walay deadline syempre maglata-lata pud na ang trabahante kay wala bitay deadline ta nga kailangan i-meet, so mubuhat lang gud ta nga kanang dili ta kapoyon, so mubuhat lang ta sa makaya nato kord adlaw. So inana, so kung naay project, if ever maka-observe mo naagid na let's just say sa kalsada lang kanang mga tarp ibutang na diha kung kanus asugdan naman gani usahay apilang budget, then gibutang sa diha kung kanus siya expected nga mahuman. Then dispatching is taking care of the proper work relating to getting ready the machine, the materials, the tools, the time tickets, so that work can be started on time. So dili pwede nga magdiretso magbuhat sa project nga ang tanan materials nga gamiton is dali pa siya ready. Kay alangan og igsugod na sa project anha pa maghunahuna or mosulti nga kuwangan man dayta ani or kuwangan ang purchase ani nga material. So dili na siya pwede. So dapat kung magsugod na sa buhat, so prepared na ang mga machines, tools nga kailangan. And then kaning mga time tickets and etc. So daghan pay dapat na i-prepare. Then controlling, determining how the work order is progressing so that schedules can be maintained and taking corrective action when the work goes otherwise than as planned. It is a follow-up. So dapat imo nang gina-follow up kung unsa na may progress, unsa na may update sa inyuhang project dinhaa, or if ever naabagay progress na nahitabo kay basin og gaya-ya lang ang nagtrabaho kay nagsalig kay di ba labi na kung inadlaw ang sweldo, so of course ang workers maginahinay sad na kay para kung hinay ang progress, so syempre madugay sa kahuman, so it means more salary. But ikaw as a supervisor or ikaw as a foreman, dapat mag-monitor ka sa progress. So, palitan na certain nga project, palitan barangay hall baka hangi pabuhas sa inyo ha. So, naman na siya phase 1, phase 2, mga inana. So, for example, sa phase 1, ang mahitabo ani kay mga haligi baka hangi tuko din ha. So, dapat within 1 month, nana na ang haligi din ha. So, igtanaw ni mo nga nang wala man na kompleto ang kaning kuan plano sa phase 1. So mo na mangutana ka, so dili sad ka mo diretso og kasuko. So mangutana sad ka kay basin di ay sala sa management. So basin og na-delay og deliver ang materials, so unsa may ilang pandayon or unsa may ilang i-build kung walay materials. So dapat importante ning follow up. So nabilong na siya sa controlling. Then lastly is the recording. So gathering of information usually by the dispatcher about the number of pieces made. So the information enables the cost department to allocate costs for specific work orders. So kani siyang diri ang example about pieces made. So dili ni siya mag-refer sa construction sa kalsada kay dili man na by piece ang pagbuhat ana. So let's just say sa factory lang kaha nga mga products. So ilasad nang isuwat kung pila na ang na-manufacture or nabuhat. But then again, dili porket naka-manufacture or nakamit mo ana is in good quality na siya. Dapat as a supervisor, tan-awon pud na siya kung na-meet ba na ang quality and standards sa inyuhang company. Then, ang kanang information ipasa dayon na siya sa cost department. So kung pila na ang nagasto anang inyuhang na produce or na manufacture nga products.
So, foremanship training. So, it is important yun nga na ay training. So, foremen are best trained through planned conferences or discussions. So, planned conferences siya or discussions. So, gibold na siya diha then which may be supplemented by lectures and carefully selected textbooks. So, courses in foremanship training should first deal with the immediate problems of supervision. So, dapat, apil sa training, so naay mga situations baka nga i-ask dito or i-inform na ninyo daan during your training. So, na diha immediate problems of supervision para di na mo ma-shock igabot sa actual or real life na nga setting. And then cover such topics as the techniques and responsibilities of shop management, then company policies, production planning, methods of training workers, terms of the union contract, job evaluation, merit rating, safety, motion and time study, and other methods of cost reduction. So, gi-emphasize diri cost reduction. So, mo ni siyang goal, dili kay increase of cost. So, mo ganito nga dili mo pataka og hire kay para di mo dak-an ang company kay dili masud ka mo hire og worker kung dili na siya needed sa company kay magpuno ra to siya sa cost or sa gastuhanan. Then nasa diri methods of training workers. So dapat mo na to knowledgeable ka kay saan mo pag-train. So lahi man ta og way of learning man pod. So muna siya nga gibutang sa diri nga methods. Then contract, then job evaluation, and then merit rating. So, unsay imong attitude sa workplace. So, tan-awon gihapon na siya. So, trabaho na siya sa supervisor or sa foreman. Kay as a foreman, so muna to siyang sa first nga slide. So, you have the final word kung kinsa imuhang i-fire sa usa ka trabaho. So, if the worker is no longer productive, so if the worker is slouching at the workplace, so if natugtog ra na siya didto, so unsa may gamit ana niya. So, alangan og sigihan ani mog sweldo ang tawo nga walay gamit, di ba? So, bisan pa, og imo ng close friend, if you see nga wala na siya gamit sa trabahoan, or nag-abusar na siya dito, so, of course, appeal na to siya sa cost reduction. So, imo gyud to siyang tanggalon. So, let's proceed to foreman selection. So, the foreman's success is dependent upon the enthusiasm, motivation, and cooperation of the people he supervises. The latter certainly should have some voice in the selection. So, gibotang gihapon diri og balik nga mahimo lang successful ang usa ka foreman kung ang iyahang people, iyang workers kay motivated and ni cooperate pod. So, kung walay motivation, so bisan ka mo mismo as a student, if you have goals, so naagid mo inspiration or motivation in reaching that goal. Kay kung wala may motivation mo nang ma-burn out mo, wala na mo'y gana. So wala jud may gana mo trabaho kung dili motivated. So unsaon pag-cooperate kung inyong leader mismo naglack og motivation, di ba? So, mahimo ra kang successful kung nani ang tulo. Then first and primary consideration should be given to his technical competence and knowledge of the product being manufactured by the company. So, mahimo ra kang foreman, first and foremost, so mo ni siya, competent ka technically and knowledgeable ka sa product na gi-manufacture sa company. So, mauna na, for example, ang company kay about cars. So, alangan og mag-foreman ka dito kung di ka ganahan og mga sakyanan or wala man lang kay bisan usa nga alam sa mga pisa sa sakyanan. So, mag-unsa man ka dito, mas knowledgeable pa imuhang workers kaysa sa nimo. So, ikaw gani ang leader para mo guide ka. So, saan mo pag-guide nila kung ikaw mismo wala kay alamag sa buhat diha sa company. So, alangan og ipakita nimo dito nga sweldo ra imuhang giapas, diba? So, other factors should include the moral character and integrity of the man being considered for the position. So, emphasize diri honesty and work ethic. So, muna siya, moral character. So, your knowledge is not enough. So, dapat magkuyog na sa imuhang maayo nga pamatasan.
So, di ba, lead by example. So, saan mo pag lead by example? Or, yes, you can lead by example man. But dapat, good example and good influence. So, alangan ikaw mismo as a leader. So, kaning honesty. So, not everyone is honest, no? Not everyone is capable of being honest. So, alangan, og ikaw nga leader, ikaw maguna dito og pagkatapulan. Ikaw maguna og pagkaparalate. Pero, masuko ka nga imuhang mga workers kay paralate. So, may nga na sila nga, ikaw gani nga leader, mas dako kag sweldo kaysa namo. So ikaw man gani mo sige mo kay kalate. Ngano mo reklamo man ka kung malate sad me. So inaana na siya. So kung gusto ka nga magtarong na imong workers, so ikaw nga leader pagtarong pod. And of course, his ability to get along with people. So muna siyang ikatulo, ability to get along with people. So dili enough ang pagka-knowledgeable, no? So di porket bright na ka din ha, is kabalo na kay makisama og tao. So gikuyog diri sa character, so mo relate niya yung second sa third kaning character and ability to get along with people. So if you have good character, so dili sad na siya always pasabot nga maayo na ka magkasama og tao kay bisan man unsa nimo kabutan diha if dili ka kabalo mo kay socialize or wala kay communication skills. So without communication, unsa nimo pag get along with people? Dili man pwede nga mag sign language ra mo or magtinutukay mo diha is magkasinabot na dayon mo. So, dapat, as a supervisor, kabalo ka, makisama. Kaya, syempre, unsa nimo pagkarak sa imong workers if di ka kabalo makisama. So, mao gani na, nga dili ka magpataka og kasaba lang. So, kabalo ka, musulti nga mahinahon. Pero, kung gahi na gyud kay go, of course, you are free nga kasabaan na nimo or worse, imo na siyang i-fire kung gahi na gyud ka siya mutok. So, each working day, the foreman is likely to interact first with his boss, the man to whom he formally reports, and the line organization. So, as a linker, so, syempre, natural ra gyud na nga nagyud mo'y interaction sa imuhang boss. Kaya syempre, mo report man ka nga dito sa progress sa inyuhang project, baka ha. But this is, wala ni dili pa sabot ani is everyday mo nga mag-interact. So, gibutang diri nga, working day. So, dili everyday ha. So, depende lang po na sa boss. Then, second, with certain line specialists varying from 1 to a dozen number of people depending on the size and complexity of the organization. So, dili lang gid always nga foreman kay na lang gid siya sa gawas. So, na time nga mo report gid na siya sa office if ever there's one. So, alangan og imong worker gamong boss sa imong tagdon, so makigistorya pud ka sa other nga tao nga naaana nga organization. So number 3, heads of other departments. So mo natong example ganiha. For example, head baka sa accounting, so concern sa sweldo kay mo man na siya motivation pod sa trabaho, apil naman ang salary. So dapat kabalo ka mo communicate and subordinates or sub-foremen, stroll directly, bosses, leadmen, group leaders, and section chiefs. So, kana sila dapat kabalusad ka makipag get along ana nila. Then, with the workers directly, so numbering perhaps from 10 to 300 people. So, imagine 300 people dapat halubilo na nimo or dapat makasinabot na nimo. But then, as a foreman, you should not be a people pleaser man, oy. So, bisan pag unsa di mo ka maayo, so di gyud na nato malikayan nga naagyoy ikasulti ang tao. So, dili ka dapat ma-pressure ana. So, it's impossible pod nga kanang 300 ka people is ganahan gyud na siya or ganahan gyud na sila nimo. So, it's impossible pod or maybe possible man. So, depende ra na nimo kung makaila ba gyud ka tagsa-tagsa aning 300 ka people or your 300 workers na nagtrabaho sa imuha. But then, it's ang importante man is makasinabot na sa nimo. So, ang importante ng alikayan is the grievances and conflict within the workplace. So, number 6, union organized plan with the shop steward. So, let's proceed. So, mura to siya ang naa sa tong first topic. So, muna siya foreman selection. So, I hope nga inyuha tong sabton or nasabtan na ninyong discussion. But then, I'm encouraging you to read the document nga akong gisend. So, in word format to siya ani nga discussion. So, pwede ra to ninyo i-highlight dito para mas makasabot mo. So, that's all for our first topic. Now, let's proceed to the second. So, the new supervisor. So, I guess this is only 3 slides man siguro. So, you are familiar with
supervisor. So from the word the new supervisor, so pasabot ani, so involve ani ang pag-hire og new supervisor. Then kung unsa ang kailangan para nga mahimo kang supervisor. So I know you have prior nanamoy idea about ani kay balik-balik naman ni natong na-discuss from prelim to midterm, but then ato nang i-refresh ang inyong knowledge, so ato siyang i-discuss. So, choosing a new supervisor. So, developing supervisors is primarily a responsibility of the line rather than the staff. But if the line is responsible for an extensive supervisory program, then the personnel department can help in a number of ways. So, muna siya ang matabang sa personnel department. So, naay 5. First is in the selection of candidates. It can bring to his attention people from other sections and departments, and even those within his department that he may have missed. So, ang personnel, so, dili lang kung when we say palitan na vacancy for a new supervisor, so dili pasabot ani is kung kinsa lang to ang do sa luwag or kinsa lang to ang known is mo na din to siya automatically ang kuan ang ma-hire nga supervisor. So nasa na siya chance of course ang naa sa other department. Syempre if nakitaan ka og potential nga you are good and you are capable or a qualified candidate to be a new supervisor. So second to that is the personnel department can design and conduct supervisory training courses and orientation. So actual and potential supervisors are trained in seeing the relations between production, marketing, engineering, personnel, and other departments, then trained to consider the broader picture in their thinking and their decision making. So appeal diri dili lang enough ang mga knowledge, so giapil po diri ang thinking, the way you think and your decision making. Of course, kung poor kaning gitawag nga decision making, especially if you are vacillating and making decisions, or I mean is you are indecisive, you are an indecisive person personally, so how much more when it comes to the company, so dili pwede nga indecisive ka, so appeal na siya nga quality. Then the personnel department can handle job rotation, so whereby candidates from higher positions spend time working in various departments, so particularly switching from line to staff jobs so that they can work more cooperatively late on when they are promoted. So mostly ang iharani is kana jung gikan sa ubos, so mo na siya kung manarbaho dili gyud mag-expect nga mo diretso og ka-high rank. So gibutang sa diri so that they can work more cooperatively late on when they are promoted. So dapat kabalo ka sa buhat nga naa sa ubos. So as a leader mo na to knowledgeable ka kay saan nimo pag-guide sa imong workers kung wa kay alam. So number 4, the personnel department can suggest education and other self-improvement programs for people being groomed for supervisory positions. So dapat man to diba na mention nato nga self-aware ka. So ang personal department pod kahibaw pod na sila kung unsa pay angay nga i-improve nimo. So if you are capable or you are qualified, kung nakitaan ka nilang potential for the supervisory position, then they can suggest education or other self-improvement programs nga maybe ma-appeal na ni siya sa training courses para mas ma-improve nimo ang imuhang skills. Para sad nga na ka sa frontline if ever maganing kanang pilian mo or if ever daghan mo nga candidates for this new supervisory position. Then number 5, taking the time and effort to train supervisors pays off for both the line department and personnel departments because it cuts down the work of handling grievances, turnovers, and absenteeism, and on the positive side builds morale and productivity. So muna to kung within the organization pod ang pag-choose og new supervisor, so mas ganahan man pod ang molihok ang worker, so mas ma-inspire sila. Then gibutang sa diri, it cuts down the work of handling grievances, so turnovers and absenteeism. So kung ganahan ka mahimong supervisor, if you want to be promoted, dapat na kay positive nga let's just say present sa evaluation baka sa inyong company, so dapat di ka makitaan dito og negative nga attitude. Kay lead by example gani, so
you should be a good example towards your employee. So dili ikaw mismo ang magpasiugda sa pagka-absenos or pagka-paralate. So through this, you can build morale and productivity. So if you are absent, so permi ka mo absent, so how are you going to be productive in the company if always absent ka, diba? Or always missing ka? So, choosing from the rank. So choosing a worker from the rank and file and promoting him to the position of first level supervisor is complicated by the essential difference between rank and file jobs and managerial jobs. So he can be given tests for measuring judgment, personality, interest, aptitudes, and general mental ability. So naa diri if you're from in choosing from rank and file, so let's just say for example, gikan ka sa kuan, gikan ka sa pagka-supervisor, so gibutang diri nga complicated if ever i-hire ka dito sa managerial nga job, especially without training yet kay lahi na sila nga trabaho. So ang manager DI is mas higher na siya sa supervisor. So before you apply to a certain job or before mo I know nga kanang kasagaran man gyud when you say promotion kay daghan gyud na ma-excite kay kung mo-promote na gani, of course your salary pod kay modako na siya. Pero dapat kahibaw kas imong kaugalingon nga capable ka ana nga posisyon. Kay again dili lang kay sweldo ang atong giapas kundi kung unsay benefit nga makuha sa company gikan sa ato ang skills and kita mismo as a person. So mo nang naa diri so if so interested kang applicant, so pwede ka tagahan og test nga mag-measure sa judgment. So judgment, so di ba gisulti na to nga sa foreman you should be fair. So mo-relate gid na siya sa judgment kay pananglitan di ay conflict nga mo arise. So ma-measure man na imong judgment didto kung magkabayas ba ka or dili. Labi na kung kaila nimo, of course, or let's say kaliwat nimo ang na-involve sa conflict. So na gyud possibility nga magpakabayas ka. Then personality, so again, knowledge is not enough, so appeal na ang character and your personality. Then interest, aptitudes, and general mental ability. So kasagaran sa mga exam, if ever na diri nga nakasuway na manarbaho, so naagid na kasagaran sa mga test, so yapil gid na kasagaran ng math. So dili man ta mabuhi kung kuan or in our everyday life naman gyud na math nga involved, though dili gyud tanan mga formula nga atong na learn sa eskwelahan, but still naa gyud na numbers nga ma-involve. So much for that. Let's proceed to promotion. So I guess it's the last one. Ana pa dayo sa. So promotions. So this may be a surprise to you, pero ang promotion as what I have read, so promotions dili tanan is ganahan ani. So first reason is kung ano kanang kung ma-promote mo ang inyong pod talent and skills kay mag-record po na siya nga i-improve na siya or i-develop. Then admitted or not man, so naay uban nga mahadlok mo gawa sa comfort zone. So kung if ever na-attach na mo ana nga certain position and then nakitaan gid unta mo sa company or sa management og potential para nga i-assign mo og higher level nga job, but then kay mahadlok man mo nga mag-learn og balik, so mo na siya nga mobalibad mo for promotion. And then pod promotion, so nay time nga if i-promote ka kay i-assign ka og lugar. So if mahadlok ka or di ka comfortable nga maadto sa lain lugar, so muna siyang naasad na siya chance nga mobalibad ka ani nga mga promotion. Pero the man who becomes a supervisor has more belief in himself, in his competence, and his ability to control circumstances and shape results. So dapat gyud so gibutang diri, you should believe in yourself. If you want to be a supervisor, dapat confident ka sa imuha kaugalingon and sa imuhang competence. So dili ikaw mismo ang mag-una-una og ka-intimidate sa imuhang workers pakaha. Dili na po diri ability to control circumstances and shape results. Spurred by an intense desire and ambition to reach the top of the organizational pyramid, he is possessed of what is called tolerance of ambiguity. So, if ma-promote ta, so not all man pod nga mga tao no ang kanang
ganahan nga naa sa top, so na may uban nga kontento na sa kung unsay naa nila, labi na kung sila mismo aware sila nga or ila lang gyud gibutangan og limit ilang kaugalingon nga ari na lang gyud ko kutob. So dili na ko magpa-promote kay kontento na pud ko sa akong kuan sildo, mabuhi na ko ani. So ihatag na lang to nako sa uban. So panlitan ba kaha tiguwang na pud ka, then gitagaan kag offer nga ma-promote ka. So if ever kanang or kanang feel nimo nga murag kapoy na nga punaan pang imuhang duties and responsibilities, so mo na mabalibad ka. Pero kasagaran sa mga supervisor, so na diri, they have the desire and ambition to reach the top of the organizational pyramid. So ma-relate po din nato no usahay sa mga students when they are academic achiever. So labi na kung consistent nga, for let's say for example, you are consistent top 1 nga student. So indot kay na siya sa feeling nga you are on top of the, so let's just say pyramid na siya inyong gibarugan, then ikaw number 1. So indot po na siya sa feeling, and then it brings pride and enjoyment. So indot siya sa feeling, but then reminding lang nga dili always nga naka sa top. So time will come that you will kanang experience failure. So dapat pud nga willing ka mo accept ana. But then balik tag storya sa supervisor nga part, so nasa lagi tawag nga tolerance of ambiguity. So ambiguity means the quality of being open to more than one interpretation and inexactness. So mo na to siya kung nahimo kang supervisor, dili man gyud tanan tawo kay ganahan nimo. So mo na tong ganiha, imagine 300 ka workers plus magunahuna pa ka sa imong mga seniors, magunahuna pa ka sa demand sa imong boss. So it's impossible to please everybody at the workplace. So bisan pag unsa nimo ka maayo, so nature mga tawo nga makita gyud na sila og bikil or makita gyud na sila og bati sa imuha. So mo na dapat na akay tolerance again ana. So dili pa sabot ana nga magpaka-close minded ka, but dapat lang nga magkat-on ka kung unsa ray angayan nimong i-absorb or unsa ray angayan nimong pamation. So mo na nga ang positively pamation, because kung imo pong i-welcome ang negative, so na possibility nga magstay na sa imuha, or if ever makabati ka criticism or pagsaway from your worker or from your boss, so if imo nang isilsil or imo nang dibdibon, so mobalik ra gihapon na nimo. Then gibutang na diri nga willing to face risks as a challenge. So dapat as a supervisor, you should be a daredevil. So nakaani nga characteristics, so di ka mahadlok og risk kay natural ra gyud na ang risk. So sangan nga ikaw ang leader, syempre kay gyud mag-una og face ana nga mga risks and challenges, but with the help of your workers, so with the help of cooperation and teamwork, you will be able to overcome all those challenges and obstacles or even hindrances, controlled man or not, in your workplace, and it will bring you the degree of pride and enjoyment. So let's proceed to the advantages of promoting from within. So pasabot ani, promoting for a new supervisor within the organization. Promotion is a balm to soothe the nerves of people working in an organization. So a policy of promoting from within generates high morale, builds confidence, and makes employees very enthusiastic in giving their best efforts, enthusiastic as they are because of the observation that the company rewards deserving employees with promotion, either in rank, salary increase, or both. So we talked about the different types of leadership. So katong transactional leadership. So if you remember, so most of the workers are enthusiastic or motivated because of the rewards. So if nasa project nga buhaton, so if ever ma-hit nila ang target or ma-achieve to nila, so naay nagpaabot nga reward. So that's the same with promotion. So promotion is also a type of reward. So dili lang promotion in rank, but also salary increase. So na diri so if mag-promote ka from within, so makatabang na siya to increase productivity within the workplace. Kay ang tanan mga trabahante is magisig paningkamot man na sila nga magbuhat sa ilahang best kay para mapansin sila sa higher management, and then there will be mahimo silang possible candidate for that certain promotion, or if ever maayo ilang trabaho, then nasa transfer, salary increase, or both promotion in rank and salary increase.
So that would be all for our semifinals topic. So thank you for listening, and I'm very sorry for the background noises. So I can control all of that. But then again, I'm hoping that you understand a lot from this discussion. And please remember, you can freely ask me question. So if na mo mga pangutana, pwede ra mo mangutana ana through our GC. Thank you so much for listening. Thank you for your time, and God bless and good luck for your semifinals exam next week. Goodbye.